Guys, nansi into indenzela inhloko, indenzela isiyezi, indenzela isicapucapu, ingixoxozelelisisa ngesiso. Uyayibona lento ndigqiboyiva ngoba ingathi ndive umphanga. Ingathi ndive umphanga ndisike ndahlabeka. Ndijonge le court judgment ibisenzeka kaMalema, and he's being sentenced to prison 5 years for Ndondon count number 1, 2 years for Ndondon count number 2. Umalema ayingovunyelwa aye ejele. Umalema ayingovunyelwa tu abanjwe. Ayingovunyelwa tu abanjwe. Uyabona lanto yenziwa iKZN ngexesha kubanjwa uJacob Zuma bekusuppose yenziwa yiSouth Africa yonke for uMalema. For uMalema bekusuppose yenziwa yiSouth Africa yonke, because ngehlobo endiyibona ngayo, I'm not into politics, I'm not political at all, but ngehlobo endiyibona ngalo, they are silencing a threat, they are eliminating a competition, they are silencing a voice that speaks for the liberation of the children of this country. They are trying to eliminate a threat. Last time beku Oval Office meeting or Ramaphosa no Johan Rupert, Donald Trump posed the question, Uba, why is this fella not in prison already? Because he was singing the song Awaye Chula. He asked, why is this man not in prison already? Wazamutindi to Ramaphosa, we don't have a law that that puts him into prison for singing this song, because these are the songs of the struggle. They had to find something to put him behind the bars. They had to find something to arrest him. Was he wrong? Yes, he was. Yes, he was. If the firearm he discharged, he had no papers, he had no license, and then, yeah, whatever, it'd be wrong. But what I'm trying to say is, we cannot allow to see that man going behind bars. We are going to lose a voice for this generation. We are going to lose a voice for this youth. We are going to lose a freedom fighter, a real freedom fighter, not a Mickey Mouse aba no Popeye. Okay, andiyazwa inhlabekile, but asimelwanga kumvumela banjwe. Who knows after banjwe kwenzeka ntoni? Mhlawumbe bazompoisona and then he is gone for good, because this guy is more like a reincarnation yoKhrisani or extension yabo, you see. Okay, mhlawumbe ndiyazi kwalento ndithethayo. Thetha nje because ndixhelekile ndihlabekile, but this guy ayoyovunyelwa iyejele. Because and your politician akho nto endinawuyenza and andazi mix. The least I will do that I know how to do best is to pray. Pray for whatever is necessary. I pray for whatever is necessary. If God wills, whatever yenzekayo, as long as this man is going to be free from all this, sentence or whatever I sentence, but not imprisonment, not for this petty crime, not imprisonment. Yeah, according to the law, London Act of 1970, kwalentu basibene laws of 1970 something ngel xesha. South Africa began in 1994. We're not supposed to be abiding by laws of 1970 something. Yes, mhlambi amendiwe ya update or ya upgrade or to ixesha langoku is fine, but mhlambi ngishumayela ndivula iBhayibhile nishumayela umsebenzi wamapha ehlabathini ningabe ndithethe into ezingandifuniyo. But guys, Malema does not need or deserve to go to jail. No. Yabona ezinto zinenwele eziyephu bezikhala nge-white genocide, this is their cry. Yabo, nyathela umlungu kancinci akhale, his cry, his opinion, his insecurity becomes law in this country.
becomes law in this country. Wakhalaza nje umuntu omhlophe nywe already that's a it's fine. It's fine. But for those abakwazi uthandaza, it's not about being an EFF person or being an ANC person. It's about being a South African and wanting the best for South Africa. It's not about being an EFF whatever, comrade, whatever, those things, and Zaz, but it's about being a good South African who wants to see a better South Africa led by better men who have South Africa at heart. It's fine. Whatever happens, skendane anxiety, ne stress, didingi Panado, ne Med Lemon, ne Aladdin, ne whatever, ne Disprin zonke. Diskenda bila. But uThixo, I pray azibonakalise. Angixele ngoba akamthanda uThixo malema kasindiswanga. It's not about into ze religion nenkolo le. It's not about ezondo. I pray uThixo bengithixo. And I pray those abazi South Africans manyane who knows what is good for South Africa. Bayiphakamele indaba amele baba bayiphakamele. They are not standing up for a man, but they are standing up for their land, for their country. They are standing up for their future. They are standing up for their future. Every generation has a Moses. If you defend your Moses, you defend your South Africa. I know, ayizohlala kahle bantwini abaninzi, it's fine. But if you defend your Moses, you defend your freedom. Ewe, andithi innocent, akekho innocent. Akekho innocent. Akekho innocent. But what I'm saying is, he does not deserve to go to jail. That's all I'm saying. I know by law, he deserves to go to jail. By law, he deserves to be in prison for 5 years. I'm not talking law here. I'm talking my own sense. You see, I stand to be corrected. It's fine. You also have a right to feel the way you feel, to see things the way you see things, to have your opinion. This is me speaking my opinion. You see, this is me speaking what I believe is right. Yabo, ewe, if a person breaks the law, he needs to be punished for breaking the law. But all I'm saying is he does not deserve to go to jail, not a 5 years imprisonment. In the next election, they don't want to see him, believe me. Ozile and the rest, yes, Zindo's Pink, they don't want to see him in the next elections, and let alone Uba, they don't want to see him in the next elections. Who knows what's gonna happen inside? They might poison him, because man ngathethi kakhulu baba yini bendizo mpora nje nxa yoba ndine data eninzi ndine Wi-Fi uncapped unlimited, so ndine right yoba ndithethe whatever I feel like ndifuna uyithetha. But all I'm saying is this guy does not deserve to go to jail, at least not for this. Maybe for something concrete, maybe for something else, but not for this. Yabona what KZN did for Jacob Zuma. As for Jacob Zuma, I don't know. Maybe he was guilty, maybe, I don't know. But those guys, they knew what they were defending. They were not saying he's innocent or what, but they knew that this person will set us free, is our Moses. This person, we trust in him. Our freedom is in his hands. You see, even if I call Kuye as a person, but the generation that is coming, yo guys, if we lose Malema in this country, believe me, we've lost. Sizoba a mini European country, say Africa forever. Sizoba a white South African that is covered with a black face forever. You will see a black president and think South Africa is led by a black man, but behind the black man there's an evil voice of a white man. It's fine. I call it no nithetha bente manthule kudala. But ndine angry guys, cela nindiyeke ndirelease ndine angry. I content nje wethu ungayihoyi content.
i-disclaimer i-content uyabo i-content ungayihoyi i-content biyahlekisa hleka biyacaphukisa caphuka i-content nje andithi makuthini uyabo andithi makuthini sure yimadaki yima wayinalwa nilwelani ndiyibhude ngothi makuthandaziswe uMalema because akayideserve ijele yi-leader and then sisibane se-South Africa akayideserve ijele and then ndiyimoshe apho ningena senisilwa kukho abathi uyagula wena kukho abathi uyazenzela wena kukho abathi uyanringa guys you know khola nto kuthiwa i-destiny ayizicengi feelings zomuntu yabo that guy whether you like it or not whether you support the EFF or not that guy is destined to be where he is and then those of you abakholwayo ninento yocinga inkokheli mhlambe xa ingamthanda uYesu okanye xa ingamthanda uThixo yonkokheli right inkokheli azinaxanduva lothanda uThixo okanye lothanda uYesu uThixo zibeke ngabom whether iyi-believer okanye iyi-unbeliever whether i-against i-Christianity okanye i-for i-Christianity as long umuntu eyinkokheli uyinkokheli ngabom to deliver abantu uThixo knows even yena where he is uba abanye abantu abasindisweyo are not capable ukwenza umsebenzi pha kwi-leadership especially kwi-politics because kwi-politics zikhona ezinye tasks ezifuna ungabi nanhliziyo inhliziyo uyithatha uyifake epokothweni naw ngixelela umuntu osindisweyo iBhayibhile emkhondemayo pha napha uba angenza into ezithile uzawumelana njani nezo tasks zinjalo because net ube yinkokheli kla level kufuneka ube lijoni more than anything and then kufuneka uyazi uba you are at war uyabo and there is gonna be a time where you are faced with an enemy the enemy is against you you either kill or you get killed you either shoot or you get shot uyabo nobuyintoni uMalema but usecebeni likaThixo i-liberation ne-deliverance ye-Africa isebantwini abanje ngaye even if kungangaphathi yena ngomso but umuntu odinge kuba aphathe ngumuntu ocinga njengaye othetha lento ayithethayo uyabo mhlambi kungangaphathi i-EFF noba kuphethe omnye umbutho ozawuvela ngomso kanye ngomsomnye but funeka ibe ngumbutho ozaziyo uba ufuna ntoni umbutho oshumayela lentshumayelo ishunyayelwa nguMalema uyabo akufunwa ubuso bakhe pese uba aphathe but umuntu onale ideology yakhe olwela lento ayilelwayo ifreedom yamanyani nguye ofunekayo niyazi ke niyanthuka ba ha is fine relax i-destiny ayithandisi mntu and ayicengi feelings zamntu uyabo all I'm saying abo banako and bakholwayo klento bayikholwayo masimeni ngomthandazo simthandaziseni uMalema whether i-throne uyayifumana okanye akayifumani ikuThixo leyo whether umuntu ozawuphatha ngomso uzophuma ku-EFF okanye ku-IFP okanye ku-PAC but kufuneka ibe ngumuntu one-agenda kaThixo ngeAfrika uyabo hayi nina engathi ofervuti banityisa into engatyiswayo into engatyiwayo uyabo i-ofervuti ngathi ba no wonder lizwe linje and lizohlala linje ngenxa yabantu abafana nani abangayazi ye-right ne-wrong long as umuntu efumana isalary qho ekupheleni kwenyanga yena ufikile ulife umklokhile it's fine if ucinga kanjalo but then akhona uzayifumana ngobanjwa kukaMalema your life will not get any better ngobanjwa kukaMalema mhlambe nongabanjwa kwakhe xa elapha ngaphandle still ubomi bakho abuzo affecteka but then you don't have to celebrate his downfall. You don't have to advocate for his arrest. Babanjwe. No, people, no.
no. Mhlawumbi ungowe-ANC okanye ungowe-DA, I don't care uba ungowantoni, but into endiyikhathaleleyo yeyoba icebo likaThixo liwine, and icebo likaThixo kuba uMalema abe lapha ngaphandle. Uyaqonda? Kuba abe lapha ngaphandle, ewe i-threat bazawumokhela mhlawumbi ya-assassinatwe no-assassinathwa, who knows, because le gang inenwele eziyephu yigame yayo idlala kanjeya. If umntu uyi-threat kwicebo labo bayamgudluza. That's what we are fighting against. That's what we are standing for. I'm not for any political party. I've never voted in my life, and as far as I'm concerned, I don't believe uba ndawuze ndivote. Andikayazi okwangoku ndizawubona, but into endiyenzayo zonke iinkokheli ndizazithandazisa xa kukho inidi yoba zithandaziswe. Uba kukho into umntu adingwa uyingxengxezelelwa kuThixo okanye kufuneke ndingenelele ngomthandazo kuThixo, zawuyenza le into esandiva uThixo xa ndithetha naye. Yeah. Esandiva ndizawuyenza, nabo bakwaziyo uthetha noThixo xa kufuneke beyenzile, because sithandazela iinkokheli. It doesn't matter uba ngunkokheli bani okanye ngunkokheli bani. Yabo, and asinayo ke thina ke ne-right yothanda inkokheli ethile singayithandi ethile. Umsebenzi wethu kuthandazisa abasemagunyeni qha. Uyabo, icebo likaThixo ndilibona ingathi liyavavanyeka. That's why ndingenelela ndisithi ayindiphathi kakuhle. Uba ebeza ubanjwa ibingazundiphatha kakuhle loo nto. La 5 years uThixo makenze ngehlobo azawukwenza ngalo, kodwa kufuneka iphelele emoyeni, because kaloku la hagu ipinki nenwele ezi-orange yiyo le yenza kubenje. La hagu yasemelika inenwele eziyephu ipinki yiyo le orange. Uyaqonda? Mna ngokoyibona kwam ndiyibona kanjalo, and abanye abayaziyo nabo bayayazi uba nguTrump, yi-AfriForum ne-whatever zonke izinto. Uyaqonda? Angathethi kakhulu sharp. Sawuthandaza okusalayo, thukisani ke nina, thina sizawuthandaza, and then hey, okay, mandiyiyeka but okusala icebo likaThixo sizayinyanzelisa. If alihambi ngendlela sizayinyanzelisa. If kufuneke kunxitywe igamba ukuthi kuthathwa amaqele, sizawubapha siwathathe. Uyaqonda? But okusalayo kufuneka kwenzeke le nto kusuppose yenzekile ngendlela, peacefully, ngendlela. Uyaqonda? Loo nto nje bendiyithetha. Anondithuka abantwana basekhaya, andifumani ne-10 cent mna kurhulumente. Uyaqonda? Andikho kwi-EFF, andinayo nempahla ebomvu ngaphezulu. Uyaqonda? Andinayo nebharethi, kwa into ethwalayo ndiphelele kule, andizithwali kwa into ezithwalwayo ezi. Uyaqonda? So ke ningandilwi, andilotshaba lenu, ndiyanibona ingathi nibilile. Sanubila, relaxani. Yabanda, kuyanetha nonetha namhlanje apha eKapa, ndinazi uba niphi. Sanubila, relaxani. Hello Mzansi, welcome to Mgosi waseMzansi. Khona bhodi lana ku-TikTok wemXhosa lo wendi video atshela abantu ukuthi they need to pray for Julius Malema. Lesigwebo laniketwe sona, it was not fair. He doesn't deserve this. He's a true patriot. He said a lot of things ngamalema, asho ukuthi he's not into politics, but uyabona ukuthi what they are doing to uMalema, it's not fair. Banda bamthandazele kuMalema, and people are like, what? Mawufunza nje ma-comment section, ufunza lapha kuma-comments, people were just chawing lo yamfana ke sana, bamtshela where to get off, bamtshela ukuthi yasangana umdefenda njani umuntu laluka protect ama-foreigners. Simthandazele sithini because uvuna la kutshalile. Bathi nje uvuna la kutshalile. We know ukuthi akusiwonke umuntu lamvezisako kuMalema, especially ngale ndaba yokuthi he's always defending foreigners, saying ukuthi ma-foreigners, they are our African brothers and sisters. Akangaqoshwa ama-foreigners e-South Africa, instead asiwa document, and bantu abaningi abakuthandi lokho because bantu balwa nayo leyo ndzaba yama-foreigners. Bantu bathi ma-foreigners awahambe, yena uthi ma-foreigners awahlale. Lokho abantu abaningi bamqa
asukele kumalimi, including ma-members akhe. Do comment your thoughts down on the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I'm signing out. Goodbye.